Ada salawat lahiriah, ada salawat batiniah. Dalam ilmu tasawuf, engka riaseng salawat nafalai, naleppa'mi lai timu, naleppa'mi lila, tapi ada salawat yang masih harus tembus di batin kita. Aga tu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, terima kasih. Yang kami hormati alena Pak Petta Camat, terima kasih. Masih muda orangnya. Iya, pada lolona paccarama. Iya, de'na magaga tercau-cau, Pak. Ya. Saya dari Bone, start jam 2. Konjo ka koe degaga barakka urekki, rugi ka. Iya. Alena tomalabbikeng ada gurutta Sain Mali, Masya Allah, tabaraka, gurutta masih sehat. Menantunya beliau sahabat saya, Haji Martomo. Siakkapalakka di Masjid Jami, alena anre gurukku almarhum Puang Haji Yahya. Makanya tadi waktu saya salaman, saya palettukang sellenna sahabat. Iya. Tokoh pemuda dan sahabat saya Pak Ustaz Awaluddin, M.Pd. Alena penduduk jalanku, Pak. Nah, bennengnge tania alena, de' ulattu ke kamputta e. Saya terakhir injak Belawa itu wettunna mate anre gurutta Kiai Haji Abdul Malik Muhammad. Sekitaran tahun 2000, tidak salah. Ya, nappika siulenja Belawa. Ya, terima kasih Ustaz, mumare jejakta untuk patoi agamana Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Faffakka malebbikeng pada engkai tanriang alebbirenna. Logi mai natapada sukkuru lo sesi arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba araja kuasangenna Puang Allah Ta'ala de' napada araja kuasangenna rupa tauwe. Ero araja kuasangenna Puang Allah Ta'ala tidak ada batas dan waktu. Menyeliputi alam isi segala ini. Tapi araja kuasangenna rupa tauwe engka batasna, engka wattunna. Jadi, namo mappippoga accana rupa tauwe, namo mappippoga baca-bacana rupa tauwe, narekko nahadapi riasengnge amatengeng, degaga jago, Bapak Ibu. Degaga jago. Narekko engkani ri pintu sakaratul maut, tidak ada yang hebat. Makanya kehebatan manusia ada batas. Olehnya itu, ada pudapudutta lionrongi mumare engka sukkuruka barakka napaturu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Nennia tenriallupai toi mappassalawat sukku lao ri alai malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nabi engka pura nautusu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala jellongekki laleng patuju, laleng magessing, laleng makanja. Saba nassabari, insyaallah, to salama lino makkotoparo salama esso pamale'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang kami hormati, sitonget-tongenna tettokka konro tae, terus terang mappadidika, Bapak Ibu. Iya. Magi mappadidi Belawa itu dikenal dengan lumbungnya ulama. Iya, onronna to panrita. Elo maccarama tanya to panrita, to pita. Iya. Anre gurutta Kiai Haji Yunus Maratan, abbaku di Pak Guru le beliau. Orang tua saya menginjak Sengkang tahun 75. Jadi sempat narapi anre gurutta Yunus Maratan. Kemudian saya anre gurutta Kiai Haji Abdul Malik Muhammad, ya, saya dapat dan saya sempat juga hadapkan hafalan saya sama beliau. Ya. Tokkoi. Guru apalakku si Kiai Haji Muhammad Yahya, tokko. Jadi, ko iya lo tettu riolota, Bapak Ibu, tentu ero de waja de makkeda tanya bangsaku iya lo tettu riolota. Tapi nasaba pangolli makkeda pappasenna to riolota, polo panni, polo pakkajulekke, narekko deceng passuruna gurutta, musti ripajokka. Bapak Ibu yang kami hormati, narekko mabbicaraki ri sesena mauli'e, Bu, Pak, tattokki mammulu di. Di, Bu, tattaung ero egana tello, tenturo mega tello ri bolata, Bu, di. Pada-pada warnana, pada-pada loppona, tapi narekko lokaki biasa mammulu degaga tawata tello, sippada seddi loki tello. Di, iya. Egana kapang tello ri bolata, bahkan magellopi nakkeng konrongnge, tapi narekko jokkaki mammulu degaga tawata tello, cedde riki penite pappada seddi loki teri. Magiro Bapak Ibu, itulah berkahnya maulid. Ya. Inaro barakka'na, Bu. Addeppu-deppungetta lalenna iya onrongnge luar biasa. Ya. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita sedikit singgung proses kelahirannya. Ero Nabitta wettunna dijaja, Bapak Ibu, lai bahasa mitu. Jarinna menghadap ke bawah, pappada to massumpajang. Pura ero, sujud Nabitta. Jadi, memang luar biasa itu. Jadi, ero Nabitta nappi beccu, maccani sujud. Tosi umma'na Muhammad, maga tosi. Maputeni gemme'na, maputeni janggo'na, maputeni sommina, de'pa risa sujud. Kallamanna biasa sujud narekko tattumpu indo aje. Apa? Nabitta nappi biccu. Maccani mappakalebbi. Ya. Inilah yang pengen kita akan bahas ini malam. Jadi Nabitta tarakka indo jarinna menre seakan-akan mengatakan, "La ilaha illallah, seddimi Puang melo disompa." Aro. Jadi narekko engkai wenni to jokka mammulu, de'pa nisseng suju, de topa nisseng mappakalebbi, jokkai mammulu-mulu. Jadi to engkai lokka mammulu itu macca sujud. Jadi Nabi itu ketika dilahirkan sujud dia. Pura ero tarakka jarinna menre biasa. Engka ga nana ko Belawa pappada kelahiranna kan? Ega. Ini Muhammad. Kemudian tidak ada darah keluar satu tetes pun. Apa yang keluar, Bapak Ibu yang kami hormati? Nur, cahaya. Ada buku yang pernah saya baca di Madinah itu sejarah Makkah. Ternyata itu cahaya yang keluar waktunya Nabi dilahirkan termasuk batas-batas tanah haram yang ada di Mekah. Itu mabiasa jokka tana mapaccingnge, makkeda loki lokka mala acco di miqat, di Bir Ali, ya biasa makkeda Masjid Aisyah. Ya. Ternyata itu dalam buku kitab itu dijelaskan bahwa wettunna ero jaji Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam berpecah itu cahaya dan itulah menjadi batas-batas tanah haram. Subhanallah. Iyena iwenni. Iya. Kemudian kedua yang menjadi hikmah, degaga rupa tau, Bapak Ibu yang kami hormati, diwerengngi aseng ismuhu Ahmad, kecuali Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narekko engka iwenni riasengnge Ahmad Muhammad, munri menitu. Ya. Pertama-tama manusia yang diberikan nama Ahmad, napannessa ismuhu Ahmad, arengngi aseng riasengnge Ahmad. Ya. Engka riasengnge Ahmad koe? Engka. Makanya tasseddi bola, tasseddi kampung engka tu. Biasa diterengi Ahmad. Bapak Ibu yang kami hormati, engka riamasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini baru kelahiran Rasulullah. Iya. Jaji Nabitta de nengka nanita riasengnge ambo. Iya. Nappi ritampu Nabitta, mateni ambona, de nengka nanita riasengnge ambo. Ini luar biasa ini Muhammad ini. Ya. Aga pole bawang, indo'na bawang dia. Namega na makkokko tau engka ambo'na, engka indo'na, de na sukses didik anakna. Makanya Bapak Ibu, kalau mau didik anakta, kasih masuk di sini. Masya Allah, nomor satu, Putri Belawa. Ini nomor satu. Cabangna As'adiyah itu kurang lebih 500 cabangnya itu. Kalau monro nomor satu ini. Subhanallah. Jadi Nabi dididik oleh ibunya. Iya, luar biasa ini. Bapak Ibu yang kami hormati, apa yang diberikan didikan setelah Nabi dilahirkan, erodo budayana Arab Quraisy, narekko engka anak-anak jaji, yalangngi indo pasusu. Ya, dena bappai di ko bilang. Indo'na jajiangngi, indo to narawai. Ekor budayana Arab Quraisy riolo, narekko jaji ro ana'e, riwerengngi indo pasusu, riwerengngi tolangi pasusu, jagai, jampangi. Na wettunna jaji Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ripalenna yolona Ka'bah, fitu anak-anak ripalenna koro. Termasuk ni Nabitta. Poloi rombonganna Halimatus Sa'diyah, ingga anak iye, Muhammad asenna, mate ambo'na, masai to kasi-asi. Iya melo mala Nabi. Iye, engka indo'na, engka ambo'na, to sogi, oh, iyaro nakabittangi tadi. Lattu Halimatus Sa'diyah pole negeri Syam, nakkutana, "Ingga iye?" "Iyasengngi Muhammad." Mateni ambo'na, indo'na manitu. Makkeda Halimah bapakna, "Magi iye, yalagi anak tadi?" Makkeda lakkainna, "Alani nasaba belata pole negeri Syam." Jadi dia. Iya. Apa yang terjadi, Bapak Ibu yang kami hormati? Nalero Halimah nakkai menre ri ontana, ri ontana Halimatus Sa'diyah, mabiccu makojo jokka, sisenna nakka Nabitta menre ri pompo'na ontana, magiro ontae denre makojoe, de nulle joppa tappa macommo, nappa magala joppa. Jadi ero Nabitta nappi biccu, nappi tammittuni ro. Tanda-tanda kenabianna suro malebbina Allah Ta'ala. Ya. Rirawai ri Halimatus Sa'diyah kurang lebih engka makkeda dalam sejarah 5 tahun, ada mengatakan 4 tahun. Ini juga memberikan pembelajaran bagi kita. Ero narekko melo i napasusu anakna Halimah, nasaba engka anakna Halimah, napasusu sebelah kiri, Pak. Ero Nabitta sebelah kanan. Engka sewettu ero Nabitta natiwi Halimatu Sa'diyah lo ke kiri, de nelo tattingka timunna Nabitta. De nelo tattingka. Jaji Nabitta nappi beccu, nissenni makkeda punna-punnanganna tau iye, tania punna-punnanganna. Aro. Makkukku mana Muhammad, maga to sibuk, Pak. Anunna tauwe, anunna to. Anunna memeng. Nabitta nappi beccu nissenni presidengnge makkeda, "Tania anukku ya, anunna pada burane, ini lo tabbuka tini." Ya. Subhanallah. Tosi umma'na Muhammad, de tania na lolo tana na beccu mabbusongngi ni. Sijakka. Makkeda tarani pole ce ustaz, Pak, sijakka mo. Endamu sijakka pole diase, tapi pole no diau pitu lapi. De to gaga to bilau mappakkoi macca marakka-rakka pembatas. Ya. Komiro kampong laing, Bu, Pak. Di. Tapi jarang kampong nasang. Angkat mappakko. Iya. Uleng riolo ko monroi sappona, sisenna uleng pengngau tappa kurang monro. Hati-hati. Tania itu napaggurang Nabitta. Nabitta de napuji mana gaganna tau. Inilah yang harus kita bahas. Makanya Nabi digelarkan As-Siddiq, orang yang dipercaya. Iya. Ko to mapparentata malempu, insya Allah. Makkeda to riolota, na iya to mapparentai de gaga lempuna, pada laona saloi de gaga uwaina. Narekko engka salo de gaga uwaina, de gaga gunana rupa. Tapi narekko papparentata malempu, insya Allah napakarennu, napakario to engkai mapparenta. Bapak Ibu yang kami hormati, aga misina Nabitta, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Nautusokka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, aga ero Bapak Ibu, passukkui ampe kedona rupa tau. Iya. Passukkui ampe kedona rupa tau. Nasaba wettunna degaga Nabitta, narekko engka ana dara seddi kota ri Mekkah, mappaccicca bendera didi tau. Wettunna degaga Nabitta itu. Bertanda di rumah itu engka anak dara. Sininna ero pemuda kalolo-kalolo kemana maccoba kuro. Jaji pi matu erodo la makkunrai nalahirkan anakna, naita engka melo pada iye si A si B, A O B si B, alena puambo. Kira-kira narekko mappakkero Bapak Ibu, nauzubillah. Iya. Engka Nabitta lewat. Jadi Nabi itu sifatnya as-siddiq, orang yang dipercaya. Nabitta mabbalu, Pak, jujur. Narekko mabbalukkaingngi makkeda Nabitta, "Iye, masuli." Etosi naseng cewali masempo. Makkeda pangelli, "Magi na masempo Muhammad? Na iyede pada-pada." Makkeda Nabitta, "Iyede kaigi cewalie masuli nasaba degaga cacana." Tapi yesosi nasekkengnge macewalie na masempo nasaba mage engka kafe'na. Magi ku mappakamoro bateta mabbalu. Makkeda, "Lambace gello, Puang. Lambace gello, Puang." Iye, napun riasa magelloe, tapi diawa, bonyo. Jadi Nabi itu jujur menjual. Iya. Makanya ro langgananna degaga lisseng. Etosi idi seladdaki patette langnang mage, tidak jujur. Jadi nani sifat itu sedih, kurang jujur. Iya. Ini tadi anak-anak yang tampil dibekali dengan Al-Quran, dibekali dengan kejujuran, insya Allah. Iya. Dia cerdas dari segi intelektual, kemudian akhlak karimahnya, akhlak mulianya bagus, insya Allah. Pappada Nabi. Iya. Akhlaknya. Yaitu as-siddiq. Kemudian kedua, aga, Bu, Pak? Ero Nabitta matanre siri. Engka sewettu ero dibangi Ka'bah, terlibat Nabi di situ untuk juga memperbaiki Ka'bah. Wettunna nakka ero materialna Ka'bah, tappa miringangngi luttu ero pakeanna Nabitta, collongi yase'na uttuna. Nappiang ero lampa lari meddi. Didellungi ri Abu Thalib, "Magi mulari Muhammad?" "Masirika." "Magi masiri?" "Wettunna denre wakka naseng ero do patriana Ka'bah lo melo wakka, tappa miringi angingnge, siriku collongi bitiku, nappiang lampa meddi." Nabitta burane masiri collong yase'na uttuna atau bitina. Na etosi umma'na Muhammad makkunrai magi, Bu, Pak, de namasiri mappitangi poppanna, takko poppanna ero huru-huru lao tosi kasi. Masempoi poppanna rupa tauwe makkokkoe na poppanna ayam potong. De, Bu? Narekko ayam potong, bukakan dulu ke bulu-bulunya. Oh, langsung dimesinkan di sini. Makkokko rupa te sisa, bisa lagi juga di belawan. Tania ini suruh bukai, alena buka. Nauzubillah. Ero riolo, Bapak Ibu, narekko labu essoe, isappa maneng ero anak dara ditunu tama. Makkokko sesa, lebbi napujiwi manu bangkoe ketimbang anak dara. Iya. Narekko manu bangkona de na tarata de tama lalenna onronna nasappa. De titawi manu bangkota, Pak Haji. Nasappa lima bola. De nitama manu bangko. Tapi anak darana, de na nonro bola tette 11, tette 12. Magi degaga anakmu, makkeda lakkena jana musappai, lisu motu mati. Ini yang baik terjadi. Jadi Nabitta matanre siri. Ko mappakko mamani mate ro anak-anakta generasi mudata to Belawae matanre siri. Pa engka tu mama kokkoe, pole tana mapaccingnge. Wi, kasi pangaji sakke kedo. Akkeda lakkenna, wettu moto waddu tumbe, 100 juta millau. Namo manu mangarang engka amporo na ubaluttu. Nasaba meloki dipenreke 100 juta. We, manana. Sisenna sitaung pura botting siba lakkenna, nabisisi lakkenna. Bapakna, iya mitu massappu sedeu pole menre tana maraja. Mate bapak. Iya mitu naseng deu pole menre tana maraja. Penreka, pastorka, di pastor si kasi. Dena tunggu. Langsung berangkat. Aga senero aja, aga senero. Yang penting tanya tu aja nomor. Di pastor si menre si. Takko pole tana maraja we, pangaji. Iya, mage. Pak mengkeda tu maka ku aji, deceng-deceng. Nala bilo-bilo miro haji. Libu. Iya, nala bilo-bilo. Alena pia pade manipi pakianna, mo bulu kalepa'na, collo to, nauzubillahi min zalik. Iya. Saladde'i bapakna makkaresoangngi penrekengngi di namo manu mangarang nabalutto. Wih, takko pole tana marajae, alena jangan. Banyak terjadi seperti itu. Matanre siri. Ya. Jadi Nabitta matanre siri. Kemudian yang ketiga, era Nabitta, Bapak Ibu yang kami hormati, nahargai binena. Dia sangat menghargai istrinya. Iya. Magi, Bu? Napakalebbi moki lakketa? Halo, Bu. Iya, Ustaz. Narengngang muka stiker. Iya. Nabitta pura sewettu pole maccarama. Kebetulan malalo wenni lisu. Maka pagetto. Assalamualaikum. De nappibali Aisyah. Aga to sudah. Assalamualaikum. De nappibali. Bekka tellu magatto, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Nalami suro benna Nabitta, napallebba iyolona tangena nappellewu. Kira-kira, Bu, pa makkutana ka na to summa'na Muhammad, mapakatosi kedona pappakekiro. Kocoi maggetto-getto jarinna, kira-kira macceto maggetto-getto ajena diawa. Ko pura ero de nagetto-getto dega mangkalinga nonno ri bola gorna maddimpu, tinro aga tu. Nabitta. Napallebba surubenna, matinro narapi subuh natingka Aisyah. Wih, surona Allah Ta'ala, manako kitu matinro? Makkeda magetto-getto ka ndi, bekka tellu na de mutingka tanggae, nakkadaka matakko-takkoro kasi Aisyah, pura mabbura ka anre-anre denre tengassona. Upallebba ni surubengku. Subhanallah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat-sangat menghargai namanya wanita. Ero Nabitta memang luar biasa. Idi pura menre tana mapaccingngi, biasa narekko labekki ri ceddena kubburuna Nabitta, aga dipuang? Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Seakan-akan ke Nabitta, "Wa alaikamussalam." Tapi dia mata lupa. Saya sering berumrah itu narekko lalekki ri yolona kuburna Nabitta, de nengka na de tetti mata. Makanya Nabi itu luar biasa. Napannessa lalenna Quran, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Majeppu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala massalawa'i nennia nasibawai malaika. Aro. Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu, massalawa ri Nabitta. Nah, sekarang banyak ajaran-ajaran yang mengatakan bahwa bermaulid itu adalah bid'ah. Padahal lalenna ri narampe anak-anakta harus salawat. Iya. Makanya ada salawat lahiriah, ada salawat batiniah. Dalam ilmu tasawuf, engka riaseng salawat napalai, naleppa mi lai timu, naleppa mi lila, tapi ada salawat yang masih harus tembus di batin kita. Aga ro, tapuada laleng ro. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Nappa dipammulai salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina. Tetti ero mata. Jadi dari salawatna Nabitta dia luar biasa. Makana tu biasa makkeda toriolota, ko engka yanre bale namakila-kila, makenye-kenye, nakkeda tu biasa tauwe, "Dekapa nasalawaki?" Di, Bu? Iya, mangaji pas bisa. Iya. Itu. Pasir. Bu, narekko yabbura kopi bapana, aga dibaca, Bu? Aga dibaca, Bu? Engkamu salawa lalenna? Ai, ko degaga salawa, na pantas lo kemana mino di warkop e kopi. Narekko riabburangi lapong lakkai kopi ribacangi salawa, tennia tainna poccie doangi. Ha, engka to petta kafe, namo lolo jokka de to lettu magai. Dibacangi salawa. Sara jarum-jarum. Iya, pa engka tu to mabburangi kopi lakkaina dega, muni maneng ciri, tantito, tito, tito, tito. Maka dibole-bole agar na ko, langsung maggertengi maneng rinso. Iya. Jadi digare ro kopi tengi sara janjang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Eh, Puang, barakka'na salawat, eh, Puang, tarekka kasi. Inungeng, nainung lakkekku, degaga napoji sangadinna inungeng engka wabbure. Akkanre ko baca. Ya, tanya cule-cule, Bapak Ibu. Iya, assalawat ki, pamega salawat. Nakkeda anre gurutta Fangil Junaid ri Bone, narekko engka bola de nengka naripake mangaji, de nengka naripake massasa salawat, aga naseng anre gurutta, bola sita-sitangeng itu. Iya. Makanya orang-orang tua dulu itu narekko lalo soi mangaji. Mangaji. Iya. Iya, salam. Dia apa, dia apa? Engka tandinganna ro Akorangnge, aga ro HP, Bu. HP. Narekko HP diita, degaga cakkaruddu'na mate, Bu. Di, ita cakkaruddu. Namo tengnga benni tette 1 muni HP, tintong moto to. Tapi narekko Akorang nabukka-bukka, nappi silampa, wih, sippali capu-capu mata. Sippali capu-capu mata. Tappa lo matinro. Ko deceng. Ko jama-jama lino, mata tarattoro majjama tette 2 esso, kalamana lokkana waju. Wah, nasaba lo yampo bajasi. Sisenna lokki mattarawe, mapprotes, wi lampe pebacana denre imangnge. Tappa tadde pakkulle na bupa. Iya, tadde pakkulle. Ko lo jama-jamang lino, mapassa alena. Tapi narekko jama-jamang untuk menuntut dia ke dunia keselamatan, tappa teddengngi lessinna. Ibu? Iya. Jadi dibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Nappaggura to panritata ero, narekko engka anak cemangkalingana betta, dicappa'na suratul Ali Imran. "Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullah." Lettu cappa'na iseppung. Ustaz, magatosi ko bapakna betta. Magatosi ko lomana betta, iseppu toi. Ini nasese nasiseppu. Jadi memang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyayangi perempuan dan sangat menjunjung tinggi namanya, menghargai namanya perempuan. Pakalebbi ibuneta, nasaba narekko uppanna-uppanna mabela sipakalebbi padanna lao burane simakkunrai, mabela wi assinyameng-nyamengengnge, upa elekke bawata-wata lattu ele. Magai, de nasiawa ada makna rinso. Bapak Ibu yang kami hormati. Kemudian selanjutnya, Nabitta napakalebbi makkunraie, kemudian Nabi terakhir adalah dia seorang pemimpin. Ero Nabitta seddi to pemerintah, seddi to Nabi. Ya. Mate Nabitta, kenabiannya tidak ada yang bisa menggantikan, tapi kepemimpinannya bisa menggantikan. Makanya banyak sekarang pemerintah. Iya. Nabitta narekko tama ri bolana, napessangi ero kepemimpinanna, bale tabe Petta Camat. Narekko di kantoro e, alena Petta Camat. Tapi uppanna Petta Camat natiwi lokko ri bolana, ero Petta Camatna. Makkeda itu matu binena, "Hus, diam, ada bos." Tapi narekko Petta Camat magello, dia buang itu pangkatnya untuk ditinggalkan di depan pintu, saya kembali merujuk namanya keluarga. Ero yaseng to mapparenta. Jadi ero Nabitta napessa jabatanna sebagai seorang pemimpin, napalesso yolona tange'na, natama ri binena indo anakna sebagai kepala keluarga. Subhanallah, luar biasa. Bu, Pak, malampe-lampe ni kapang di. Maccaki itu idi, Bu. Tettokka, bakal lisu matu Bone. Ya, lanjut. Wah, lanjut. Ti siaga ni. Ate sarani lewat. Oke. Ipatterui cedde. Bapak Ibu yang kami hormati, ero Nabitta, di samping dia sebagai seorang to mapparenta, alena to sebagai seorang nabi. Jadi narekko engka to ri kampotta e to mapparenta, nawarisi itu. Dia warisi itu kepemimpinannya Nabi. Tania kata mapparenta, Ustaz, engka anakku, engka bineku, ina tu diparenta. Iya. Kepala sekolah ka, Ustaz, pagellori, bateta mapparenta, lori anak-anak, taro anak sekolah ta, insya Allah. Iya. Bapak Ibu yang kami hormati, ri lalenna iye wettu mabbarakkae, pappesenna anre gurutta makkeda narekko engka murampe carama, rampe lalo cedde sempajangnge. Ibu, Pak. Ya. Ero sempajangnge, Bapak Ibu, bekka siaga ripigau lalenna siwenni. Jumlah rakaatnya, Bu? Berapa rakaat? Bekka 15 di? Bekka 10 siaga, Bu, Pak? Bekka 17, nallupai. Pak, depa de na pura massempajang issa, Pak. Ero de noki koe depa. Tebu cedde bedda e. Ya. Ero sempajangnge, Bu, Pak. As-salatu miftahu kulli khair. Ero sempajangnge paggoncinna sininna decengnge. Deceng aga melo lino koro kemana kutu? Iya. Deceng lino lo lino kutu koki kutu sempajang. Makanya, matu ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala maddupa-rupanna ti gonci tau. Engka to ti gonci, gonci sippo. Ayo ke sippo, Ibu, goncingnge digaleco, digaleco ca. Apalagi narekko isi sippo. Sanggara dempo direngi, we. Napanrasa, tato. Engka to matu ti gonci-gonci sippu. Aga ko sippo gonci, Bapak Ibu, massumpajang siessoe baja de. Aro. Makencang-kencangi jamana, tappa de siga nau majjuma. Teloki anu nasau makencang traktor e. Bangsana iye, Bu, Pak, gonci sippo matu nati. Dua, engka to matu togi ti gonci, gonci taiseng. Magi, Bu, ko narekko gocing taiseng ri Bone lino ye, yagera dirami-rami ri loli, rilemme dibokai. Agi bangsana ye, tassiseng siminggu. Ye pengka ri masigi e Jumai. E topa nengka tama ri masigi ko Jumai, e kama pi Allahu Akbar, napi tu lari. E goncing taiseng. Iya. Ko taiseng ini gaya sekurang. Oh, dia lagi. Kemudian yang ketiga, engka tetti matu gonci-gonci pokko. Agar, Bu, ko gonci pokko degaga pakkatenningeng bawang. Iya. Magi bangsana iye, iyepa nassumpajang tassiseng sitaung, agero alleppereppi. Wih, kata-kata to mapakku. Alleppereppi nengka tapa alena tu dayolo. Kualifikasi itu nase, ko maka di kampung e, nase napa tata itu nase majase baru. Mabbaju baru. Tassiseng sitaung gonci pokko akkatenningengna bawang lo diagi. Engka to matti gonci-gonci sokku, iya maneng melo yang minasai yonrongi ye. Agaro Bapak Ibu, tau engkae pigau'i sempajangnge narapi sempajang issa, massempajang narapi wettu magaribi, massempajang, insya Allah gonci sokku matu kuburu. Amin ya rabbal alamin. Ero. Ami kata tu tau, de dulu pigau'i sempajang. Aganna, Bu, maressa sempajangnge? Rupa, kira-kira aganna masih maressa sempajangnge? Kata orang makkada, "Jenne'na be, Ustaz." Tama to akkalai. Nasaba ko subui. Wettu kecce, lotoki majjenne. Aga ero sempajangnge maressa Bapak Ibu nasaba degaga cappuna. Di, iya. Narapi loro massempajang si. Magi pole, magi pole to massempajang, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya sempajang si. Inarekko caki massempajang, Bapak, angero, innalillahi wa. Iya. Jadi ero sempajangnge tidak ada habisnya. Beda dengan haji, satu kali satu tahun. Iya. Ko de disempa berhaji, de nagaga paulle engka namanya badal haj, dipahaji tauwe. Tapi narekko yasengnge sempajang, paulle tettong, de napaulle tettong tudangki, de napaulle tudang lewuki. Narekko de nalewu penedita massempajang, narekko de duleng mate bawang dia sempajang. Jadi luar biasa itu salat. Ya. Bapak Ibu yang kami hormati, engka Nabi riasengnge Nabi Ayub. Ero Nabi Ayub dalam sejarah lebih 30 tahun sakit. Engka koe ri Belawa 30 taung, 33 taung malasa. Ada, Bu? Degaga ni. 33 tahun sakit, mappatterima kasih lo ri Puang Allah Ta'ala. Aga naseng Nabi Ayub, "Eh, Puang, terima kasih mupalaseka, nasaba lewat penyakitku itu saya mengingatmu dan selalu dekatkan diriku kepada Allah." Mabiasa tengeng tu narekko malasa-lasaki, Bu, Pak, tappa mattalinga ki lo ri Puang Allah Ta'ala. Contoh, peddi isi. Eh, Puang, peddi fa. Makkeda Puang Allah Ta'ala, iye to mutu mupasekku fa peddi isikku. Narekko de mupeddi isimmu, dega cinna-cinna. Ya. Tappa naobbini tu anakna, ambo, indo'na anakna. Elona kapang mate, mana? Tappa lo mate. Terkadang lewat penyakit itu, Bapak Ibu, kita mendekatkan diri kepada Allah. Termasuk Nabi Ayub. Makanya Fir'aun laknatullah mengaku, "Akulah Allah," karena dalam selama hidupnya tidak pernah sakit. Ya. Ini karena malasa Fir'aun. Makanya dalam riwayat selalu mengatakan, "Sayalah Tuhan." Jadi narekko baja sangadie engka lasa nawerekki Puang Allah Ta'ala, siapa to lasa itu nawerekki Puang Allah Ta'ala, pade mareppeki, pade maddampe-dampeki, pade megani sikkiritta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala itu Bapak Ibu sebagai sifat untuk mendekatkan diri kepada Allah. Siapa tau maega diduppa ase, siapa tau maega diduppa dare cengke, naekia mabelaki pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya dalam kesempatan ini, hikmah Maulid, mari kita selalu mendekatkan diri kepada Allah lewat apa, Bapak Ibu? Lewat memperbanyak salawatta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekedar budi. Iya. Jadi, itulah yang sempat saya sampaikan pada kesempatan ini, Bapak Ibu yang kami hormati. Pagelloriwi ibadata lao ri Puang Allah Ta'ala, kemudian maleggoni salawatta, insya Allah napanurungi barakka ri kampotta pada toha adanna akorangnge, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau, lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Bennengngi seddi kampong, seddi wanua, seddi bangsa, wattaqau, pada mateppe maneng tauwe, lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Napanuru Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala barakka pole ri langi, nennia nafessui barakka pole ri tanae. Nasaba nassabari ripake sappai dalle alala'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, mancaji kampong madeceng, natosi padeceng-padecengi masi kampong, namali sininna jae, nalebbang sininna decengnge, mancaji kampong madeceng, napaturu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. LKMD, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq was-sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.